Sige, hilain mo pa balong. Hilain pa. Hila. Hila pa. Some more. Para tutunog. Sige na. Some more. Some more. Some more balong. Some more. Sige para tutunog. Tutunog na si Ladybug. Sige, pull it. Some more. Some more. Harder. Harder. Sige na balong. Some more. Sige, hilain mo pa. Hila pa, hila pa. Some more. Sige na para tutunog na, no? Gusto mo na kasing tumunog si Ladybug, no? Sige, hilain pa. Hila pa. Some more. Konti pa balong, konti pa. Sige na Yee, some more. Some more. Pull it some more. Downwards balong, hindi upwards. Downwards. Down. Sige na. Ay. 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 Ayaw tumunog ni Ladybug, no? Ayaw niyang tumunog, no? Ganito, pakita ko sa'yo, ha? Tignan mo, ha? Rylan, tignan mo. Ganito, Rylan. Tignan mo, hilain mo downwards. Ganun. Ikaw din. Try mo din. Ay, bless you. Try mo nga. Try mo din. Ikaw din hila. Sige nga. Try mo again. Sige na. Ay, come on. Try it again. Hilain mo yung blue na ring para tumunog si Ladybug. Sige na. Ay, ayaw na. Ayaw na. Tired ka na? Next time na lang? Okay, next time na lang. No. Sige, get it. Bye-bye.